Pues de hecho yo tampoco sabía que leía DVDs, pero vean, lo hacemos aquí sin cortes para que vean que sí, que el Play 4 sí lee los DVDs pirata, creo amigos. Y vean, vamos a esperar a que empiece, vean, ya lo detectó. Le voy a dar aquí el tachecito. Ahí se ve el fondo de mi cuarto, compas, pero para que se vean que no hay cortes. Y ahí está. Pero de hecho sí, la calidad sí se ve un poco baja, compas. Vean. Yo creo que sí es como un 380, 360 o un 140, no sé si está muy baja la calidad. Pues para que quepan 9 películas en un disco, pues sí está canijo. Pero pues así está, amigos. El Play 4 sí lee estas películas.